Юнусов Абдрашит, Юнусов Абдрашит Вагизович. Юнусов Абдрашит Абдрашит Тоже включился? Вагизович. Вагизович. Нисәнсе йылғығыҙ? 55-нсе. 55-нсе. Ҡайҙа тыуғанығыҙ? Ишембайҙа. Ишембай. Ишембай тигән. Был ауылдан ҡай ваҡыттан йәшәйһегеҙ? Был ауыл 78-нсе йылдан бирле. 78. Пусть стоит, пусть стоит. Ну смотри, сейчас смотри, сейчас это работает. Ты работать, я же не включал. Нет, направление. А ты так записываешь, что ты не видишь же будет все равно. Ну, там идет направление, смотри. Ну вот если вот так будет, лицо видно, а так без лица. Ну, сделай лицо. Так, шул Юнусовтар ҡайһы ауылдан әйттегеҙ? Юнусов, минең родственниклар нидән Уразаев Ҡыпсаҡ. Былай Ҡыпсаҡ тиҙәр исемен. Ҡыпсаҡ ауылынан Юнусов. Ҡыпсаҡ ауылы, ауыл юҡ инде. Нәмәкәй, ҡайһы ваҡытта ул ауыл бөттө? Ул ауыл бөттө бер 54-нсе йылларҙа. 54-55 йыл. Какой? 54-55 год. Целина башланғас, шул йыллар үтте. А нисек улай ул бөтөрөлдө? Ну, укреплять иттеләр ауыллар, совхозлар яһап, шунан башҡорт ауыллары күп бөттө, Өсөйлө бөттө, Ҡыпсаҡ бөттө. Вот, ошо Өсөйлөнө һорайым бит, ҡайҙа ул? Өсөйлө, менә Харитонда дигәндә, Бөгөлөндә, менә Харитон саҡрауҙан, шунда Бөгөлдә. Ну, унда зыяратлар шул ваҡ таш алған былай арағанда. Апаралағыҙмы? Апарыр да инде приблизительно, но Өсөйлө, Өсөйлө. Өсөйлөнө әйтәм бит. Минең ҡартайым, Алтынбикә ҡартайым Өсөйлөнән тоже була, менә шул Михаил ҡартатайымдың ҡатыны, инде, минең ҡартайымдың инәһе Алтынбикә. Так, а фамилияһы нисек? Алтынбикә ҡартайымдың девичьен белмәйем, Абу Талип ул бит инде. Алтынбикә Өсөйлөнөкө. Ул Өсөйлөнөң ҡыҙы. А мынау шул Ҡыпсаҡтың ауыл кешеләре шул Ураза, Әле зыяратта бар, Ҡыпсаҡта зыяратта бар. Ну, мин күрҙек. Бына Покровка ҡаршы. Әй, күрҙек бит уны. Унынсы йылда булдыҡ, по крайней мере. А шул Ҡыпсаҡта, менә шул Ҡыпсаҡта мин Юнусов ҡартатайлар, нәйләр, весь барлыҡ шуны. То есть, основной фамилиялар шул Юнусовтар унда, әйе? Ну, юҡ, әле фамилиялар күп инде анда. Кем, кем? Юнусовтар, еще кем? Искуловлар да, Юнусовлар, шунан Ҡыпсаҡ бар. Тағы кемдәр унда? Якуповтар. Барҙыр, барҙыр, күп, күп шул яҡшылап белмәйем дә, ул яҡтарын балараҡ булғас. Иң последний кем булды шул киткән шул ауылдан? Ул Ҡыпсаҡта торған минең ҡартайым булып сыға, прабабушка Мәҙинә исемле. Шул әбей иң аҙаҡ торған бер землянкала. Иң аҙаҡ. Исеме Мәдинәме, Мәҙинәме, Мәдинә. Шул аҙаҡ өйҙә шул әбей торған. Так, Мадина, нәмәкәй, фамилияһы нисек? Ну, девичья Юнусова. Девичья Юнусова. Мәдинә. Землянкала йәшәгән, әйе? Шул землянкала йәшәгән. Шул Мәдинә. Иң аҙаҡ өй шуныҡы бар. Ну, потом ҡайҙа күсте? Күсмәне, шунда вафат булды. Ә ул, ауыл ниндәй сельсоветҡа ингән? Кузябаевская волость. Не, Кузябаевская волость, ул волость. Сельсоветҡа ниндәй ингән? Белмәйем, ни сельсоветҡа кергән, аны белмәйем, алдай алмайым. Был сельсоветҡа ингән? Юҡ та, был яҡта түгел. Кузябай сельсоветтан әле, скорее всего. Кузябай, Кузябай яғына. Кузябай яғына. Основной ырыулар ниндәй булған шул Ҡыпсаҡта? Ну, минең атайымдар беҙ Ҡыпсаҡ ырыуы. Ҡартатайлар минең ҡыпсаҡтар. Иң күбе шул нейҙә, күбе ҡыпсаҡ булған. Бүтән ырыу әҙ булған, ҡыпсаҡлар булған. Ҡыпсаҡ ырыуы. Ҡайҙан килеп сыҡҡандар? Ҡыпсаҡлар Оренбург Ҡара урман яғына тип әйтә торғайнылар ҡартатайҙар. Оренбургский область, Ҡара урман. Ул Ҡара урман тигән бар микән Оренбургта, юҡ микән, менә шул Ҡара урман. 21-нсе алар ҡуҙғалған булған кирегә шул яҡҡа алмағандар. Карантин, яшер булғанмы? Нисәмә ауыл күтәрелеп китергә булғанмы шул кирегә? Оренбург, Башкирия яғына. Ҡайһы ваҡытта? 21-нсе йыл, 1921 год. Шул Ишембай ауылы, Мәҡсүт ауылы, Байгундина, шул өс-дүрт ауыл киткән булғандар. Байгундина, потом? Байгундина, Мәҡсүтова, Ҡыпсаҡ, Ишембай. Дүрт ауыл получился. Дүрт ауыл киткән булған 20 йыл. Шулай итеп һөйләйҙәр инде. Алмағандар йәшер булып. Максютова. Опять он Ишимбай, Байгундина, Максют еще кем? Ҡыпсаҡ. Ҡыпсаҡ, да. Ҡыпсаҡ. Ҡайһы ергә күсеп барҙылар улар? Ну, шул Ҡара урман, Оренбург яғына, Ҡара урман янына ебәрмәгәндәр Башкирияға. Оренбургский область, Ҡара урман. Ул даже шиғыр ҙа яҙған булған, инәйем бер дүрт-биш строчка беләйем, шул Ҡара урманда ниләр нуғай башҡорттары туҡмап ҡайтарғандар тип. Ул яҡта нуғай башҡорттары бар тиме? Аны точно белмәйем, но шулай итеп керетмәгәндәр кирегә Башкирияға. 21-нсе йыл. Ҡартайым бирә торған шулай ысынлап та шулай нуғай башҡорттары тип йөрөйҙәр. А былай ошо Ишимбай, Байғондо, Максют, Ҡыпсаҡ кешеләре бер ырыуҙан сыҡҡан кешеләр шунда күсеп киттеләр. Юҡ, ҡыпсаҡлар, а мына Байгундина, Ишимбай, Мәҡсүт, Сәдерәр. Сәде. Сәземе, Сәдеме шул икәүендә. Ай, то есть Максют, Байгундина, Байгундина, Ишимбай, Сәде или Сәземе шул икәүендә. Инәйем, Сәземе, Сәзе, Сәзе ни? Сәде. Сәде. Сәделәр. Шул Сәденеке. Ишимбайлар Сәделәр бит. Берәүләр Сәзетләр, берәүләр Сәдетләр шул. Табан да белмәйем. Сәделәр. Мин атайым инде шул ҡыпсаҡлар. Ә сәде нимә аңлата? Сәде белмәйем, шул ырыуы сәде тип әйтәләр. Нимәкә аңлатҡан шул сәде тигән ауыл булған, ауылдар булған тип, менә Уральский областта. Урыҫ ҡаҙаҡтары тындырмай ҡыуғас былай килделәр был яҡҡа. Уральский областта нисә ауыл була? Ҡартинәй бирәү буйынса. Менә шул, менә Уральский область бар бит. Шул йылға тигән река Урал бит, йылға. Шул йылғаның бер яҡ битлегенә ултырған булғандар. Ҡаҙаҡ урыҫлар тындырмайынса, шуны былай үсеп килде до революции. До революции ҡай ваҡытта? Ну, Бабайҙың исеме кем? Кем? Асатулла Хаджи, иң өлкәне ҡартатай Асатулла Хаджи. Асатулла Хаджи. Аңа һәр 150 йәш менә булыр ине, 150 лет. Хаджи, Хаджи. Абуталипов, Абуталипов. Ҡартат атаһын исемен белмәйем. Хажга урған булған. Әсәйегеҙ кем? Әсәй Рауза. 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 Шул әсәйегеҙҙең атаһы шул Әсәйемдең шунан килгәнме? Әсәйемдең инәһе менән шул менән Асатулла теге ҡартатаһы менән ҡартинәһе булып сыға, минең ҡартинәм. Был Раузаны бер Включили, я из инструмента даже фонарь пока из рюкзака вытащу. Может, пакет положим? А, да. Все, давай, я нажму там на кнопочку. И закрою. А, так когда? Все, ага. Так, кем әйттегеҙ? Асатулла Хәжи, ҡатыны Тутыя. Тутыя ул крымский татарка, Тутыя. Тутыш тип әйткәндәр, шул крымский татарка, шул хажға барғанда, шул нисектер бер-бере танышып, шул ҡыҙҙарын биргәндәр. Тутыш, Тутыя. А вот аның Асатулланың малайы Михайҙар, Михайҙарҙың ни ҡартайым инде. Нимә әйтә? Шул баяғы Асатулланың малайы Михайҙар Абуталипов. Абуталипов Михайҙар Әсәтович. Михайҙар Әсәтович. Аның инде ҡыҙы инде минең ҡартинәйем була, Абуталипов Мөкминә. Минән ҡыҙы Рауза инәйем була. Ҡартатайымды хәждән алып ҡайтҡан 150 йыл ғына саға. Бына уны аңлаштырҙыҡ. Был тасвиҡҡа 150 йыл артыҡ. На, как раз это. Шул 150 йыл ваҡытта юҡ. Туғанан ниләр аңлаштырғандар аны. Хәждән килгән тасвиҡ был. Әсутла хәжи ҡартатайымдың тасвиғы. Только мына ниләр генә Мине әбейем шулар аңлаштырған да шулар. А был 150 йыл тасвиҡ. Әсутла хәжи Абу Талиб Әсутла хәжи ҡартатайымдың тасвиғы. Хәжгә йәйәү барған Исембай ауылына бер йыл йөрөп килгәндәр. Ярты йыл тегеләй, ярты йыл бире. Китайский шел путтан барған булғандар шул. Мына Мулла бабайҙан Аталла хәҙрәттең атаһы Төхфәтулла. Шул Төхфәтулла бабай Хисәметдинов. И шул Әсәтулла хәжи, шулар баралар нигә хәжгә. Шунан шул мин әле минең еңгәмдән ни Аталла хәҙрәттең атаһы булып сыға Төхфәтулла. И шул Әсәтулла хәжи баба ҡартатай минең прадедушкам ике баралар нигә хәжгә. Бер йыл йөрөп килделәр. Төхфәтулла и Абу Талиб. Хәжгә баралар. Ялпаҡтал исем ауылды белмәйһегеҙме? Юҡ, аны белмәйем. Ялпаҡ. Ә былай шул Сәҙе буйы тураһында нәнәйегеҙ нимә һөйләне? Ҡартәй шул һөйләй торғайны, Уральский областан ти, бер яҡ битләрендә тора ти. 8-9 ауылы бит. Я вас Ниндәй ауыллар? Былай ҡуйғандыҡ ти. Шул бер яҡҡа былай килгәндәр. Так, это у нас как называется? Былай бер ағайына килдеме? Ну, күп шул ауыл күтәргән дә шул сәҙеләр икән бит инде. Сәҙеләр бер ағай. Шул Абу Талиповтарҙың ағайыны кем булған еще? Абу Талип менән Бикбаевлар, шунан килгәндәр. Шунан килгәндәр Бикбайлар, шунан Ибрагимовлар, матери. Хисаметдинов, алар шул күмәк итеп күп килделәр. Нет, просто национальность. Башкир. Тоже башкирка отец. Башкир. Тоже, да? Так. 17 май 65. Ҡыпсаҡлар инде шул Оренбургҡа килгән балалар ни әле ул. Бикбаевтар. Бикбаевлар. Сейчас я посмотрю. Бикбаевлар, Ибрагимовлар. Также у вас. Өҙҙөрттөң Ибрагимовларны. Шул Исламгуловлар, шул алар күп килгәндәр шул яҡтан. Хисаметдинов. Шулар тоже шул яҡтан сәҙе яғынан. Шулай итеп ҡартайым. Урыҫ ҡаҙаҡлар тындырмағас былай килгәндәр. Ә бынан шул Ишембай яғынан теге Кәмәлек яғына, Ырғыҙ Кәрәлек яғына күскәндәрме? Күсеп йөрөгәндәрме? Ну, ҡунаҡ булып йөрөгәндәр инде, ҡоҙа, ҡоҙағыйҙар булып йөрөгәндәр. Бына кем Зөбәйтә тигән бер әбей булды. Мулла бабай Һиҙиәтулла хәҙрәт Майнурҙың ҡартатаһы, прадедушка булып сыға инде. Һиҙиәтулла, Исламғолов Һиҙиәтулла. Ул мөәзин була, Аталла хәҙрәт. Шулар заманында ул Аталла хәҙрәт Төхфәтулла була 905 годтан ни булғанда? Мәсжид төҙөп була мулла, 51 йыл мулла була. Кем? Аталла хәҙрәт. Ә шуның мөәзине менә Исламғолов Һиҙиәтулла. Хәҙрәт Хисаметдинов. Хәҙрәт был мөәзин. Был бына мөәзин була. Исламғолов Һиҙиәтулла. Бергә эшләйҙәр, бергә. Был хәҙрәт Исламғолов Һиҙиәтулла. Һиҙиәтулла. Мөәзин. Мөәзин. Мөәзин ниндәй ауылдан? Шул Исембай ауылыныҡы. Был да Исембай ауылыныҡы. Ишимбайҙыҡы. 1905 годтан эшләп китә мәсет. С 1905 года мечеть работает, да? До этого не было? Не было мәсет. А мында 1860 году Яхин тигән минең прапрадедушкам эшләй. Менә исеме дә бер белмәйем, только Яхин гына. Ҡатай ауылында. Так, Ишимбай ауылы был бит? Ишимбай ауылы. Ишимбай ауылы. Так, Күсембеттә? Күсембеттә иң беренсе мулла була 1860 году уже мәсет эшләп торған була. И шул Яхин фамилия. Яхин. Беҙҙең нейҙән тоже ағайыны менән. Инәйемдең прадедушка булса. Әсәйегеҙ? Әсәйемдең, Рауза әсәйемдең прадедушка. Шул беренсе мулла була. Мында мәсет алдан эшләй. Ауға Раузаға нисек ул прадедушка булған? Ну, әсәй яғынан? Юҡ, атаһы яғынан. Яхин Камил. Мына атаһы Яхин Камил менән ни? А, Мөкминә хатыны? Хатыны. Баба исеме Камил. Яхин Камилдың ниләре, прадедушкалары. И шул менән булған саҡта менә бында. Яхин Камил атаһы кем? Камилдың? Валеевич. Валеевич. Валейҙың атаһы шул мулла булған. Шул мулла булып сыға. Шунан мына где-то шул 865 год Лев Толстой килә ҡунаҡҡа шул ергә. Лев Толстой писатель. Ишимбайҙа ла була, мында ла була. Так, сейчас теперь вас опишу, потом. Ишимбайҙа ҡайҙа? И менә Ҡатайҙа. Ҡатайҙа. Шул Лев Толстой. Ата яҡта Мәҡсүт яғына бармағанмы ул? Ул яҡларға ла булған ти. А Ишимбайҙа здесь же, да? Менә Һидиәтулла хәҙрәткә Винчестер мылтыҡ подарить итеп китә. Без выезда. Толстой. Винчестер мылтыҡ. Винчестер. Шо? Кемгә? Менә Мөәзингә. Толстоймы? Лев Толстой. Теперь вы. Мылтыҡ подарить итте. Можно для интереса посмотреть? Да, конечно. Так, тоже Кучембетова, да? Да, только родился в новой жизни. Новая жизнь, соседи. Исламгуловка. А, Исламгулов. Мөәзин. Как называется село? Новая жизнь. Новый Новые жизни. А, новая жизнь. Колхоз, скажи. Точно ҡасан икәнен белмәйем. Шул менә шул. А, кондуктор, да? А Толстой шул Кәмәлек яғында, ай, теге Он имение бер табыға Самарской областьта, Самарской областьта. Да, мы приезжали. Мәҡсүт яғында булдымы ул? Мәҡсүт яғында әйтәлмәйем, беҙ ауылда булған. Ҡымыҙ эсеп ятҡан. Шул менә бында шул Туҡатлы хәҙрәт, Әсәтулла, шул заманда ул килгән булған ул. До революции. Так, поехали. Точно белмәйем, ҡасан сәсте. Шул Лев Толстой Винчестер шул менә Һидиәтулла хәҙрәттә булған тип. А комыз кем эшләгән монда булды? Подворный. Атлар күп булған, революция тартып алған. Беҙҙә генә ҡартәйемдәрҙә менә Әсәтулла хәжи ниләрендә, малайларҙың үҙендә генә 60-ға яҡын бейә булған бар. Конфисковать иткәндәр ҡыҙылдарны. Тартып алғандар. Ә былай мына ҡушаматлары бармы? Бикбаевларҙың, Абуталиповларҙың, мына Юнусовларҙың ҡушаматлары? Менә беҙҙә старший ҡушамат юҡ, наверное, шул ырыу ғына. Ырыу ғына. Ә нәҫелдең исеме юҡмы? Нәҫелдең мына ырыу, мына теге табын ырыу. Уның нәҫеле Бишул. Бишулдың тармаҡтары мына Шүрәле һымаҡ, Таҙлар һымаҡ, шулай. Юҡ, андай заттар ишеткән. Там уже дальше кличкалар китә уже. Андай затты ишеткән юҡ. Ауылдың шәжәрәһе бармы? Шул Ҡыпсаҡтың ауылы. Кемде Ҡыпсаҡтыҡын ғына беләм, ниләр атайым әтәләрен аҡ бүреләр ти. Так, нимә аҡ бүре? Аҡ бүре, шул ни, ҡушаматмы, прозвищемы, аҡ бүре. Аҡ бүре. Кемде әйттеләр? Менә Юнусов, менә атайым, менә Ҡыпсаҡта торған Юнусов. Атайым Вағиз, Мәжит тура. Мәжит тура. Мәжиттең атаһы Сибәғәтулла. Атаһы Сибәғәтулла. Шуларҙы аҡ бүреләр тип әйткән булғандар. Ҡушаматлары булған. Сибагатулланы так назвали, да? Ну, шул Сибагатулланы Акбүре. Сам өлкәндәре. Акбүре. Ничего әйткән булганнар. Мине бала чакта бүре тимердән. Может, Радик помнит, там стоит. Кемдә? Мине бала чакта шулай тагын бүре тимердән. Да, да, işte, işte. Акбүре. Бу ничә Акбүре булгандыр. Шулай шулай ишеткән атаяктан. Абай, былай ауылдың шәжәрәһе юҡ ине. Шәжәрә бар ине, таба алмайбыҙ. Шәжәрә, весь шәжәрә бар ине. Менә Гатаулла хәҙрәт Мәмәзин бай. Нидән Средняя Азиянан бер какой-то бер родственник алған. Так. Исеме кем? Так, исеме. Исеме Исламгул фамилия. Вот исеме кем икән исеме? Мәмәтәйме? Шәжәрә. Әле менә знаешь что? Мин саҡ ишетеп ҡалдым, шул шәжәрә, Ишембайҙың шәжәрә, якобы менә Нәфиғә бирә тип. Ул мулланың ни бит? Внучка әле. Нәфиғә мында йәшәй. Нәфиғә әбей. Ҡотлоғуйны. Ҡотлоғуйны. Шунда якобы сохранился ти, шул әбейгә китергәннәр шәжәрәне. Анда кем китергән? Ну, шул Средняя Азиянан бер ағайҙы алып киткән булған, күсереп аламын тип. Так, ул кемдә хаҡлы булған шәжәрә? Шәжәрә булған менә мөәзиндә. Хидиятулла. Хидиятулла булған шәжәрә. Шәжәрә бу обязательно булған. Весь анда родословный, ҡайҙан килгән, чего, куда. Шул шәжәрә, ул шәжәрәне алып киткән был Средняя Азиянан менә не то Әмәтәй, Исламгулов, менә Зәкәрйә ағайҙарҙың бер яҡындары. Әле инде вроде ишетә бирәбеҙ, якобы менә шул ҡайырылып килгән имеш, нисәнсе йыл кемгә тип, менә Нәфиғә әбейгә. Шул нәрсә Нәфиғә әбейҙе һораһа, бәлкем шул. Куда скачались? Нәфиғә Ҡотлоғуйны. Исламгулов кем? Исламгулов. Әмәтәйме шул берәү Исламгулов? Әмәтәй кем? Әмәтәй. Шул берәүләр алған булған шул, я бөтөрөп йөй шул. Ә ул менә шул нидә булған булған? Мәзиндә. Ә ул шәжәрәне ул Яуыз ҡайнаға биргән на сохранение. Менә Исламгулов Яуыз ҡайнаға мәрхүм булды шуңа. Ул ул илап ултырҙы да ҡартая. Шәжәрәне тине. Ул Исеме кем? Исламгулов Яуыз. Егет, әбейҙең. Әбейҙеке Нәфиғә. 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 Ә ул Исламгулов тине. Девичий, девичий кем булып сыҡҡан? Исламгуловтың. Юҡ, девичий. Нагимовна. Сидите. Юҡ, Исламгулов түгел. Нәфиғә Нагимовна. Юҡ, юҡ. Без очков здесь тоже не могу. Артыҡтары. Не придётся. Исламгулов. Исламгулов Нәфиғә. Әле хәрәкәтле Ҡотлоғуйны бит инде. Девичий фамилия. Девичий фамилия кем булды? Исламгулов Нәғим. Нәғим, Нәғим, Исламгулов. Исламгулов, Нәғим булды. Исламгулов. Сәлимә Нәғим бит беренсе ере бит. Первый не. Вот шунан сорашҡан, бәлкем бәхеттән барҙыр шул шәжәрә. Но мин точно булғанын беләм, потому что баяғы бабай Насараев ауырағас, мылтығын Исламгуловларҙың берәүенә бөтөр итте, ул Средняя Азияға китеп, шунан ҡайтманы. Охотник был, Әмәтәй тигән, шул Әмәтәй ағайға микән, шәжәрәне Яуыз ҡайнаға бирә. Нейенә, улына, нейенә, племяннигына. Хаҡла тип. Ә ул Яуыз ҡайнаға Средняя Азияға берәүгә биреп бирә. Вот белмәй әле ҡайырылып килдеме, юҡмы. Ул шунан әле ишетә белдем, шул Нәфиғә әбейгә якобы эләккән шул шәжәрә тип. Точно әйтә алмайым, шул ишеттек инде шәжәрә. Ул анда родословный яҙылған булған тип. Архивта таба алмай күмгән булғандар тирегә эшләп. Архивта. Кемдең архивы? Беҙҙең Ишембайҙың мәсеттең архивы. Беҙ һәйбәтләп ҡаҙайбыҙ, таба алмайбыҙ. Архив тиренән эшләнгән тоҡҡан тип ти. Күмелгән Мәғәләтдин бабайым күмгән тигән. Беҙ родственниклар. Мәғәләтдин бабай мәрхүм булды инде. Шул ти ҡыҙылдарға ниләргә рәхмәт тип күмгәндәр ти. Беҙ мәсеттең үҙ китаплары ниләр тире күмгәндәр. Беҙ мулла белән дә эҙләштереп ҡараныҡ, Зиннәтулла икәнде дә шул баяғы ни табырға тип. Таба алманыҡ. Ҡыҙыллар и белыйларҙың нәмәкәй, или только белыйларҙың нәмәкәй, это, теге, нападать итеп. Юҡ, ҡыҙыллар табағандар. Красныйлар, белсә теле. Ә аҡлар бер ай буйы торғандар Ишембайҙа, берәүгә теймәнеләр ти. Шунан отступать итеп Уральскиға китеп, ана шунда Чапай бүлеп ҡуйҙы инде. Ә ҡыҙылдар аҡларҙы кереттер тип әйтеп талағандар Ишембайҙарҙы. Атларын да талағандар, кейеҙҙәрен сығарып сапҡандар, теге ер аҫтына һалырға, ҡаҙҙарын баштарын сауып пешерттергәндәр. Гөбө менән алдымға ҡартәйемдең гөбө менән ҡаймағын алып китеп, көрмән осона китәләр. Теге ҡаймағын ашап на ходу. Аны дөрөҫ шулай булған, дөрөҫ әйтәләр. Талағандар шул. Ә тегеләр үҙҙәренең фуражы, үҙ аҡлар теймәне, ҡартәйем мәрхүм яҡшылап китә. Ну, нимәкәй, булмаса һаҡлаған. Неразбериха булғанда бер семьядан берәү аҡлар яҡлы, бер ике, бер берәү ҡыҙыл яҡлы ти. Бына Ишембайҙы уратып, ике башҡорт егете сабалар бит. Ни белән, ҡыҙ Ишембай зыяратына уратып. Вот исемдәрен дә, ә теге ҡыҙлар ғына, шунан киткән ҡыҙлары була, исеме Гөлҗиһан тигән. Шул хыялланып өлкәнерәк әбейҙәр беләләр ҙә, Гөлҗиһан тигән шул баяғы бер беҙҙең ни, теге Красныйҙан. На ходу китә хыялланып. Беҙ ауылды сығаралар ҙа, зыярат уратып, аҡлар йөрөтөп, ҡылыстан сапып тегеләр. Ишембай зыяратына. Я бая Гөлҗиһан тигән ҡыҙы хыялланып ауырып китә шунда. Всю жизнь, ғүмер баҡый не була, ауырыу була. Юнусов Дамир Мажитович Минең родной дядям, дядям минең. Былтыр булды. Былтыр түгел, 11-нсе йылда. Булған тағы шул. Әйтте. Әйтте, әйтте, бар Өфөнән килгәндәр ти. Ғәлимә еңгәм бит инде. Атайымдың родной ҡусты Дамир ағай. Атайым мәрхүм вафат булды инде. Бына Юнусовтар тоҡом Шурале тип әйтте. Юҡ, мин белгәнсә ҡыпсаҡ. Нет, имеется в виду, ырыуҙы әйтмәй, ул тоҡомдо әйтә. Тоҡом может быть, но мин ырыу не, ҡыпсаҡ. Потому что әйтә торғайны, ҡыпсаҡлар ҡуҙғалғанда, туҙандан тей ҡояш ябылғанда, шундай күп килгән ҡыпсаҡ. Атайың кем икән? Атайымдар, инәйем, атайымдар Сәде. Сәде дә? Сәде дә.